sanrluf mae, sharnoeq aqpi zanr nga. Aqyawf-euq boerbav hmq pyav hoeq gar guvguv-aer guiqguiq zanr-eu gar myav siqjir nga laer. Sharnoeq aqjeq zanr guvsaef maqya yawf boerbav hmq-anr baenae pyav hoeq dzaq gar lawr. Aqpi-or! Aqjeq boerbav nawq boerbav nmr pyav hoeq dzaq-ar guv nya tsawq. Aqjeq aqyawf nan yawf boerbav tmq daef guiqguiq zanr aqcawq pyav hoeq dzaq gar guvguv-aer. Mirdov maqpov-anr dzer nawr deuq iqnan. Or, or, gar ka nya gar ka aqpi-or. Gar, naqbo gar ka naqbo naqbo tiqpov khawf sher naqbo. Aqdir ma aqdir ma. Maqmaq gar naqbo gar ka naqbo naqbo. Uqsawq turle nar tiqjeq dzanr jeq maqjav bo-e. Dzawrsar dov-ar myaq nae. Aqpi-or. Luvpaf par ghoe ma nawr luvpaf. Seu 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 par bi haw ma tiqpov. Maqngeur seu nawr seu tav laer seu uirmawr naeq nya nar tiqpar baf miqnaeq ma. Maqnaq mawf ni-a naq ngar-e. Aqpi tiq ghaq dzawq-eu seu jeq maqcawq. Aqgar tiq aqyawf-anr siq gar. Iqnan tiqjeq par ngaeq tsawq ma. Tiqjeq par ngaeq tsawq ma le. Tiqjeq par ngaeq tsawq ma aqdir ma-iq. Uir lar. Lar de de. Tiqjeq par ngaeq tsawq ma jar pif-eu gar tiq ghaq irluf nga siq. Tiqjeq par ghae nya ngar maqngaeq tsawq ma nar-aer ghawqsar saq ngar ngaq ha tiq ghaq. Aqyawf boerbav pyav hoeq dzaq gar guv-eu sher nar.